Sungmo tini mairung rok gai dialog alur kice mica tei soabin rok sungmo kice mica ni mani tini tabuni je Maharaja Bubagra bini asaima salta tini sungabro urugui bini asaima salno palai sung tini tini tibrasa borok je sugu erono kaisa kusuno je sung masa oba ke coba kata Bini kok kita mungtongo mana eno ani munggoi bad dewa kek ro rawai rang rok nosto khayawai ci param jeni chugya chakra baksa chugya ro tongo ba abhero no thanga knai khari chapano kati thoi nei bagi nei chuno kok kita man bisi tike chung tini bini tetalis bosor bisi pungmani abone boloke chung para wa mai kai baglai tongta gai nongbo kaise chini dokpane chini pumani soman gai abone Maharaja sabai beron thani pusor gai chung tini khobor makha nongbo bahai no nok khoksa chukdei gai chini je chuktei tal sapan tal lipano laithun nei chung chubawai chubana nei chini jam je chuktei nin thani chuba mongtoi phaita te Maharaja Maharaja bo dirgojibi khai bini asana purno ngitong angthung norok joto no nongni busabuti chiri no asa purno khaitong baiti angabono ani ashibadya Bhagavan Ishwar Shri Shakti ni bini ashibad sung tini asram bari constitution ni ngoi tini tipra motha ani adong ngoi sung tini Maharaja Bubagra product kisune asaima sal bini asaima sal 43 years ungmani sung abono palai sung tini sugya tei je nangkuk ngai manai sung abono kihisa sung tini Bubagra ni asaima salorugoi sung tubasu kolai tongo ang korupsa asram bari tipra motha adong tei chini logi phai manjak phika chini khoi district ni zonal chairman